Уызӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гуккаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Федералон программӕтӕм гӕсгӕ бирӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц. Ныр та рад ӕрхӕццӕ Октябрьскӕйы фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм скъолатӕм. Заууат уавӕры сты, кӕд срӕвдз уыдзысты, уый базыдтам. Дыууиссӕдз азы дӕргъы ацы фӕндаг арӕзт не рцыдис. Дзӕуджыхъӕуы Хӕзныдойнаг уынджы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ фӕндаг кӕй нал бӕззы, уымӕй. Интернеты сӕ хъаст апарахат адӕмон фронты минӕвӕрттӕ ӕмӕ не сфӕлдыстадон къорд ӕркастысты уавӕрмӕ, цы федтой ӕмӕ цы базыдтой, уый нӕ равдысты. Республикӕйы раззагдӕр проекттӕй иу агроэкотуристон хъӕу Ирыстоны зӕхх. Йӕ куыст кӕны фермӕйы бындурыл аразынц ӕнцонвадат цатыртӕ, цӕмӕй цымыдисаг сты ӕмӕ дзы фыццаг уазджытӕ кӕд сфысым кӕндзысты. Сергиев Посады пиротехникӕйы скълады срӕмыгъды рӕстӕг хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыцы адӕмы нымӕц схызт фӕндзай ӕхсӕзмӕ. Горӕты администрацийы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уӕззау уавӕры цы сылгоймаг уыд, уый рынчындоны амард, иу адӕймагӕн та ма цалдӕр раны йе стджытӕ асастысты улӕфы рӕуджыты аппараты руаджы. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ рӕдзӕгъдты бын гӕнӕн ис ӕмӕ баззад фондз адӕймаджы онг. Ныридӕгӕн кӕй ссардтой, уыдон аластой районы рынчындонмӕ, ӕхсӕзӕй сты уӕззау уавӕры. Цыппар адӕймагӕн кӕнынц операцитӕ. Уӕрӕсейы льготӕтимӕ ипотекӕ райсыны программӕ дарддӕр дӕр кусдзысты. Уый тыххӕй бон раздӕр фехъусын кодта Владимир Путин арӕзтады къабазы рӕзты фӕдыл ӕмбырды. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ипотекӕйы руаджы цӕрӕнуӕттӕ уӕлдай фылдӕр аразын райдыдтой, уымӕ гӕсгӕ уыцы программӕ хъӕуы адӕргъвӕтин кӕнын. Уымӕн хицауад араздзӕн ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Уымӕй уӕлдай ма Владимир Путин фӕбӕрӕг кодта, ныртӕккӕ льготӕтимӕ ипотекӕ бинонты ӕмӕ Дард Скӕсӕны ипотекӕйы программӕтӕ дӕр кӕй кусынц. IT-специалисттӕн дӕр ис хицӕн ипотекон программӕ. Центрон банк фыццаджыдӕр кӕсы, фӕрӕзтӕ чи исы, уыдоны гӕнӕнтӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, афӕдзы райдианӕй льготӕимӕ ипотекӕ райстой 400 000 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстон артаджы аргъмӕ гӕсгӕ ис ӕппӕты зынаргъдӕр цы регионты у, уыдоны ӕхсӕн. Артаджы аргъмӕ гӕсгӕ республикӕ бацахста 79-ӕм бынат 85-ы хсӕн. Уый баст у цӕрджыты мӕйы мызды рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕнимӕ. Ӕппӕты фылдӕр артаг мыздӕй рауайы Мӕскуы, Ямало-Ненецкы ӕмӕ Чукоткӕйы автономон зылдты. Ӕппӕты къаддӕр та Цӕгат Кавказы республикӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕны РИА Новости. Биржӕйы дӕр артаджы аргъ рекордтӕ сӕтты. Фӕлӕ монополиты ныхмӕ федералон службӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕргътӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ тагъд хызт регионы не скодтой. Цена на газ стабилизировалась последний месяц. Газы артаджы аргъ иу ран баурӕдта, фӕстагмӕ ма къаддӕр дӕр кӕны, бензины аргъ та уӕлдай тынг не схызт. Раздӕрау ыл мӕймӕ бафтыди фӕндзай ӕхсай капеччы, фӕлӕ биржӕты дӕр йӕ базарадон аргъ рӕзы, уый та сахады хицӕн уӕйгӕнджытӕ йыл цы аргъ ӕвӕрынц, ууыл дӕр. Республикӕйы экономикӕйы рӕзты министрады ӕмбарын кӕнынц, артаджы аргъ баст у бирӕ бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Уыдоны хсӕн йӕ ласӕггаг, хъалонтӕ ӕмӕ акцизтӕ. Специфика наша российская в том, что Уӕрӕсе хицӕн кӕны уымӕй, ӕмӕ ссӕдз ӕмӕ фондз ӕмӕ ссӕдз артаджы аргъӕй у акциз. Фыццӕгӕм январы акцизтӕ схызтысты 4 процентмӕ. Артаджы базарады уавӕр ма баст у Уӕрӕсейы экспорты гӕнӕнтимӕ дӕр. Стӕй ма семӕ баст цы компенсацион механизмтӕ скусын кӕны нӕ бӕстӕйы хицауад, уыимӕ дӕр. Октябрьскӕйы фыццӕгӕм дыккӕгӕм скъолатӕ сарӕзтой ивгъуыд ӕнусы кӕрон, уӕдӕй нырмӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ цыд. Фӕстаг азты бӕстыхӕйттӕ бынтон заууатмӕ ӕрцыдысты. Ахуырады системӕйы скъолаты модернизацийы федералон программӕйы фӕлгӕты ахуыргӕнӕндӕтты рацарӕзт райдыдта. Ног коммуникацитӕ, кусӕнгӕрзтӕ сног дзы кӕндзысты алцыдӕр. Объекттӕ кӕд срӕвдз уыдзысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Спортивон залы рухсгӕнӕн системӕ, актон залы ног сценӕ, Октябрьскӕйы скъола йӕ хуыз скалдта. Ам цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ цыдысты ӕстайӕм азтӕй. Ахуырады системӕйы скъолаты модернизацийы федералон программӕмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм мартъийӕ нырмӕ баивтой инженерон коммуникацитӕ, бӕстыхайӕн сног кодтой йӕ сӕр ӕмӕ ӕддаг бакаст. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ фӕзынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Къултӕ ӕддаг цъар куы ракалдтой, Уӕд рабӕрӕг, агъуыстыты астӕу цы къултӕ ис, уыдон агуыридуры цыппӕрӕм хӕйттӕй амад кӕй сты, уый. Ахуыргӕнӕндоны къултӕ ахӕм хуызы амадӕй ныууадзӕн нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сӕ ногӕй самадтой. Ног ахуыры аз скъола раттынвӕнд кӕнынц. Получили полноценный медицинский. Фӕзынд нӕм медицинон кабинет, бӕстонӕй сцалцӕг кодтой хӕрӕндон, интернет дӕр нын бауагътой. Ныр дзы пайда кӕндзысты алы къласы дӕр. Алы уӕладзыджы дӕр ис химӕзилӕн уаттӕ, Полтӕ дӕр сты ногивд. Октябрьскӕйы фыццӕгӕм скъолайы та цалцӕг райдыдта ивгъуыд азы уалдзӕджы. Бӕстыхай сарӕзтой фӕндзай азы размӕ. Рацаразын ӕй ӕвӕстиатӕй хъуыд. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, уӕддӕр дзы райгонд не сты. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, мидӕггаг куыстытӕм фау ӕрхӕссӕн нӕй, фӕлӕ ӕнцойгӕрӕнтыл ныридӕгӕн згӕ фӕхӕцыд. Раковинӕтӕ та сӕвӕрдтой ӕрмӕст райдиан кълӕсты кабинетты. Этажты мидӕг, классты мидӕг дон нӕй. Ахуыргӕнӕг алы кабинет дӕр хъӕуы дон. Уымӕн ӕмӕ абон нӕма мелӕй пайда кӕнӕм, доска сӕрфын хъӕуы. Ӕмӕ нӕ донӕй у тынг зын. Фӕлӕ третий этажмӕ хъуамӕ первый этажӕй хӕссай дон. Скъолайы ахуыр кӕны 800 адӕймаджы. Ивгъуыд азы декабрӕй ам уроктӕ амонын райдыдтой. Къултӕ сты хӕфтытӕ, асастой тӕрхӕджытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕй куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг зӕрдӕ ӕвӕры. Августы кӕронмӕ ма кусӕм, мӕ сыхгӕндзыстӕм уыцы скъола. Ну, фесты нӕ куыстытӕ, афтӕ дӕр зӕгъӕн и. Бирӕ куыст дзы нал и. Мӕнӕ ӕз дӕр гыццыл куыстытӕ ма дзы и, асинтӕ ӕмӕ ӕз дӕр кърӕнтытӕ кӕмдӕрты уадзынц, хъарынц, мӕ сӕ баивдзыстӕм. Фыццаг бон куы рацыдыстӕм, уӕд алцӕуыл дӕр ныхас кодтам директоримӕ дӕр, завхозимӕ дӕр, алы хабар дӕр, раковинӕтӕ кӕм уыдзысты, резеткӕтӕ кӕм уыдзысты, алцӕуыл дӕр ныхас кодтам. Сывӕллӕттӕ нӕ фидӕн сты. Ӕмбӕлгӕ уавӕрты зонындзинӕдтӕ исын ахсджиаг у. Уымӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хъуамӕ ӕххӕстгонд цӕуой бӕстонӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр бӕрӕг кӕнынц скъолаты цӕттӕдзинад ног ахуыры азмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджыты уӕлдай ӕргом здахынц зынгсирвӕзтӕй хъахъхъӕныны автоматикон системӕ куыд кусы, уымӕ. Абон сӕрмагондӕй ӕркастысты Дзӕуджыхъӕуы дыууын цыппӕрӕм скъолайы уавӕртӕм. Федтой зынгхуыссынгӕнӕн гӕрзтӕ куыд кусынц, уый, стӕй эвакуацион рацӕуӕнтӕ. Стыр фӕткхӕлдтӕ дзы не рцыд нысангонд, зӕгъын хъӕуы, уыимӕ специалисттӕ ӕппыныдзух саразынц профилактикон мадзӕлттӕ, зынгсирвӕзты ныхмӕ агитаци ӕмӕ пропагандӕ. Скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц сӕхи дарын ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг, саразынц сын сӕрмагонд тренировкӕтӕ дӕр. Ацы ахуыры азы райдианӕй та сӕ фӕстӕмӕ сног кӕндзысты. На текущий момент во всех общеобразовательных Ныртӕккӕ республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр арӕзт ӕрцыд зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады темӕимӕ баст инструктажтӕ ӕмӕ лекцитӕ. Уыимӕ ма ахуырадон тренировкӕтӕ дӕр адӕмы ӕдас ранмӕ раргъӕвыны нысанимӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы Хӕзныдойнаг уынджы цӕрджытӕ сӕ фӕндаджы уавӕры тыххӕй интернеты тыгъдады цы видео равӕрдтой, уый уайтагъд апарахат, сӕ курдиаты иувӕрсты адӕмон фронты уӕнгтӕ нӕ ацыдысты. Ӕвӕстиатӕй атагъд кодтой бынатмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй пырх фӕндаг иунӕг райхалинаг фарста нӕу. Кӕд уынджы 16 хӕдзары йеддӕмӕ нӕй, уӕддӕр йӕ цӕрджытӕ цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уыдон гыццыл не сты, цӕрджытимӕ аныхас кодта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы Хӕзныдоны номхӕссӕг уынджы цӕрджытӕн сӕ сыхы арӕнтӕй рахизын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Фӕндаг хӕдтулгӕтӕн нӕ, фӕлӕ фистӕгӕй цӕуынӕн дӕр нӕ бӕззы. Афтӕ ӕдзӕллаг у, цыма сармадзанты ӕхстытӕй ныппырх ис, дзыхъхъытӕй дзы ацӕуӕн нӕй. Фӕндаг советон дуджы арӕзт у ӕмӕ йӕм уӕдӕй нырмӕ ӕвнӕлд дӕр нӕ уыд, зӕгъынц цӕрджытӕ. Дӕсгай азты дӕргъы иу ӕмӕ дыууӕ фыстӕджы нӕ арвыстой горӕты администрацимӕ, цӕмӕй сын сӕ уынгмӕ хъус ӕрдарой. Уым сын ныфс бавӕрынц, фидӕны азты пъланмӕ сӕ кӕй бахӕсдзысты. Фӕлӕ дзуапдӕттӕг бӕрнады разамынд ивы, хъуыддаг та йӕ бынатӕй дӕр не нкъуысы. Мӕнӕ ӕппӕты цӕрджытӕ чи сты, уыдон раздӕр дӕр ма фыстой горисполкоммӕ, горисполкоммӕ куы уыди, уӕддӕр. Ӕмӕ нӕ иу азӕй иннӕ азмӕ хастой, ну, загътой, ӕркӕсдзысты, уӕ хъуыддагмӕ, дам, ӕркӕсдзыстӕм. О, зӕрдӕ бавӕрынц, кӕнгӕ та ницы. Мӕнӕ йӕ рабон цы уыдзӕн, уый фӕстӕ нӕ зонын, но куыд фӕзӕгъынц, будем надеяться. Цӕрджытӕ ма сӕ сӕрӕн уый зыдтой ӕмӕ ӕххуысмӕ фӕсидтысты адӕмон фронтмӕ. Фӕндаджы уавӕры тыххӕй цы видео систой, уый уайтагъд интернеты тыгъдады апарахат. Улица, как видите на видео, вся разбита. Диссаг у, фӕлӕ ацы пырхытӕ фӕндагыл цӕуы ӕхсӕнадон транспорт дӕр. Хъуыддаг та уый мидӕг ис, ӕмӕ Хӕзныдоны номхӕссӕг уынг ӕнцайы Мичурины ӕмӕ Бзары фырты номы уынгтыл. Ныр цасдӕр рӕстӕджы дӕргъы Бзарты Георгийы уынгӕй Ирыстойнаг уынгмӕ галиуырдӕм фӕзилыны бар нал ис. Шофыртӕ сӕ балц фӕцыбыр кӕныны охыл Хӕзныдойнаг уынгыл Мичурины уынгмӕ рахизынц ӕмӕ галиуырдӕм уым базилынц. Адӕм та бон-изӕрмӕ рыг ныхъуырынц. Сыхӕгтимӕ иумӕ сфӕнд кодтам, мӕнӕ ацы фӕндагӕн исты хабар скӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр ис алкӕйы хӕдзары дӕр ӕмӕ уынгмӕ сӕ афтӕ нӕ хистӕрты кӕсгӕйӕ нӕй рауадзӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ дзы цӕуы дуне машинӕтӕ, бырӕттӕ ласӕн машинӕтӕ, общественный транспорт дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ дыууӕ уынджы куы бахгӕдтой Иристонская Бзарова, уӕд ауылты цӕуын райдыдтой, сӕ фӕндаг фӕцыбырдӕр кӕной, зӕгъгӕ. Кӕцы маршруттӕ? Кӕцы маршруттӕ, ӕвӕццӕгӕн, пятерка, семнадцатый дӕр вӕййы. Стӕй ма нӕм таксийы кусджытӕ дӕр нал цӕуынц, ацы фӕндӕгтыл сӕ цӕуын нӕ фӕнды. Фӕндаг базилинаг кӕй у, уый адӕмон фронты уӕнгтӕ уайтагъд фӕнысан кодтой сӕхимӕ. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый иунӕг райхалинаг фарста нӕу. Уынг нарӕг у, дыууӕ хӕдтулгӕйы дзы фӕрсӕй-фӕрстӕм алы ран нӕ ацӕудзысты. Цӕрджытӕ лӕгъстӕ кӕнынц, цӕмӕй сын сӕ уынгыл иуырдӕм цыды фӕтк снысан кӕной. Сӕ хӕдзӕртты дуармӕ плиткӕ ӕмӕ бордюртӕ хӕдтулгӕты уӕзӕй ныппырх сты, уый мӕт дӕр сӕ нал ис. Адӕм тынгдӕр тӕрсынц фӕндаггон-транспортон цау ӕрцӕуынӕй, фӕлӕ сӕ зындзинӕдтӕ ууыл дӕр нӕ фесты. Ӕмбисбон бӕстыл хур атылд. Термометртӕ цалдӕр боны дӕргъы ӕвдисынц 30 градусӕй фылдӕр бӕрӕггӕнӕн. Уынджы та ис доны култӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ фӕндзай азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы доны хӕтӕлтӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Ӕмӕ сӕ цӕрджытӕ цалынмӕ сӕхи тыхтӕй иу ран ӕмпъузынц, уӕдмӕ та иннӕ ран зӕххы бынӕй дон хъарын райдайы. Ӕмӕ та адӕм хӕтӕлтӕ сӕхӕдӕг балхӕнынц, ӕнӕдонӕй дӕр кӕдмӕ хъуамӕ тухӕн кӕнӕм, зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай центрон канализацимӕ иугонд хӕтӕлтӕ дӕр заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты, сӕхгӕдтой. Адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар Цӕгӕраты Руслан куыд загъта, афтӕмӕй фыццаг хъӕуы коммуникацитӕ сног кӕнын, ӕрмӕст уый фӕстӕ ис ног асфальт сӕвӕрӕн. Цӕрджыты ма мӕты ӕфтауы, телыхъӕдтӕ фӕндагмӕ хӕстӕг кӕй сты, уый. Уынджы астӕу столб искуы федтат высоковольтный уынджы астӕу. Это проезжая часть фактически. Ӕмӕ йын кӕд гӕнӕн ис, уӕд сӕ уӕд ӕй мах фӕндонӕй афтӕ саразӕнт, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мичурины ӕмӕ Хӕзныдойнаг уынджы тигъыл бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ кӕддӕр сӕхи тыхтӕй сывӕллӕттӕн цы хъазӕн фӕз сарӕзтой, уый дӕр ныридӕгӕн раивинаг у. Фӕлӕ, хъыгагӕн, адӕмӕн сӕ дзыпп нал амоны. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕнӕ ӕркастӕй иу лыстӕгдзинад дӕр нӕ ныууагътой. Ӕрмӕг арвитдзыстӕм горӕты администрацимӕ, цӕмӕй йӕм ӕркӕсой, бацархайой ацы уынгыл. Уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ бирӕ цӕрджытӕ кӕм и, уыцы хӕдзар дӕр бирӕфатерон хӕдзар у, уый дӕр уым дӕр цыдӕр куыстытӕ хъӕуы скӕнын, бацалцӕг ӕй кӕнын, барӕсугъд кӕнын. Уыдонӕн дӕр загътам, кӕдӕм ныффыссын хъӕуы, уый. Уымӕй дӕр Уымӕй уӕлдай ма фӕндӕгтыл чи архайы, фӕндӕгты ӕдасдзинадыл, уыдонмӕ дӕр фӕсиддзыстӕм, цӕмӕй йӕм ӕркӕсой ацы уынгы ӕцӕгӕн хъӕуы скӕнын, иуырдӕм куыд цӕуой хӕдтулгӕтӕ, уый, ӕмӕ ууыл дӕр бакусдзыстӕм иумӕйагӕй. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр Адӕмон фронт дзуапдӕттӕг ведомствотӕн фехъусын кодта. Фарстатӕ куыд иуварс кӕндзысты, уымӕ уыдзӕн бӕстон цӕстдард. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнцонвадат цатыртӕ цымыдисаг хъӕппӕристимӕ, уыимӕ ма иумӕйаг агъуыстытимӕ. Сӕйрагдӕр адӕмы ӕрбангом кӕнын ӕмӕ иумӕйаг куысты руаджы. Ахӕм фӕндтӕ ис агроэкотуристон хъӕу Земля Осетии-йы разамындмӕ. Ацы проект республикӕйы раззагдӕртӕй иу у. Хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц ӕцӕг фермӕйы бындурыл, цӕмӕй уазджытӕн фадат уа экологон сыгъдӕг продукттӕ аразынӕн. Фыццаг уазджытӕ кӕд сӕмбӕлдзысты хъӕумӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы хӕдзар проектаразджытӕн уӕлдай уарзон у. Иннӕ хӕдзӕртты хуызӕн нӕ уыдзӕн. Уыдзӕн дзы ӕрмӕст иу агъуыст ӕмӕ ма санитарон уаттӕ. Иу иумӕйаг бынат хӕлар ахастдзинӕдтӕн. Сӕйраг нысан уазджыты иумӕйаг куыстӕй ӕрбангом кӕнын. Они будут вместе трудиться. Сӕумӕрайсомӕй райдай ӕмӕ суанг изӕрмӕ иумӕ фӕллой кӕндзысты. Хъуццыты дуцдзысты райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй, цӕмӕй сӕхӕдӕг бакӕной ӕхсыры кой. Агротуристтӕ дзы цӕттӕ кӕндзысты алыхуызон хӕринӕгтӕ. Бацамондзыстӕм сын алцыдӕр. Ӕхсырӕй конд продукттӕй ӕрмӕст ам бынаты нӕ пайда кӕндзысты, фӕлӕ ма сӕ-иу семӕ дӕр аласдзысты. Земля Осетии агроэкотуристон хъӕу раззагдӕр проекттӕй иу у. Ам сараздзысты фондз цатыры. Бынат дзы уыдзӕн фӕндзай адӕймагӕн. 20 гектары зӕххы хайыл ныридӕгӕн кусы базарадон павильон ӕмӕ дегустациты зал. Туристон хъӕу саразыны хъуыды фӕзынд цалдӕр азы размӕ. Мы понимали, что к нам едут. Арӕх нӕм ссӕуынц уазджытӕ, нӕ хорз хӕлӕрттӕ ӕндӕр регионтӕй. Фӕфӕнды сӕ фермӕ фенын. Куы йӕ бамбӕрстам, цы равдисӕм, уый нӕм ис, уӕд ӕндӕр бӕстӕты гӕнӕнтӕм дӕр ӕркастыстӕм, нӕхицӕн сӕ цавӕрдӕр амынддзинӕдтӕ райстам ӕмӕ проекты райрӕзтыл ӕнтыстджынӕй кусӕм. Агротуризм у йӕхи цӕстӕй экологон сыгъдӕг продукт куыд аразынц, уый фенын ӕмӕ базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Хъӕппӕрисы сӕйраг хъуыды у, цӕмӕй ацы бынат бӕрӕг кӕной ӕрмӕст ацы хъуыддагмӕ разӕнгард адӕм. Фӕзындзӕн сын фӕллой кӕныны фадат. Боны фӕтк се ппӕтӕн дӕр иухуызон. Сыстын райсомы фондз сахаты ӕмӕ ӕртын минутыл стурвосы кой бакӕнынмӕ. Я могу сказать, что Хъӕууон хӕдзарады ӕхсыры куыст кӕнынӕй зындӕр ницы ис. Нӕ уазджытӕ уыцы фыдӕбон сӕхиуыл куы банкъарой, уыимӕ ма ардыгӕй горӕтмӕ сӕхи къухтӕй конд ӕхсыры продукттӕ куы аласой, къуырисӕры райсом сӕ сӕ фынгтыл куы равӕрой, уӕд ма сӕ цинӕн кӕрон кӕм уыдзӕн. Хъӕу байгом уыдзӕн агрохолдинг Мастер Прайм Березка-йы фермӕйы. Пъланмӕ гӕсгӕ кусдзысты цалдӕр къабазы райрӕзтыл. Туристтӕ сӕхӕдӕг ӕвзардзысты, бацархайын сӕ кӕм фӕнды, уый. Ӕппӕт архайд цӕудзӕн дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты цехы. Ацы бынат бабӕрӕг кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц рӕзы. Фыццаг уазджытӕм Земля Осетии ӕнхъӕлмӕ кӕсы сентябры. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.